Adhu. Pamilihan marèna. Lu nelpon panitiana bhâi. Ma' pola èkennèng rembhâk, yâ. Halo. Arèya Upron P2KD? Èngghi, pasèra nèka? Oh, engko' kalèbunna, Cong. Oh, iyâ, Bun. Oh, iyâ, mon bisa kakè entar ka roma, yâ, sakejjhâ', yâ. Samangkèn? Iyâ, satèya. Oh, iyâ, Bun, iyâ, Bun, iyâ, Bun. Iyâ, iyâ. Assalamualaikum, Abun. Waalaikumsalam. Toju', Lè'. Bâdâ napa, Abun? Onjhâ kèng terro pi-kopina bân kakè. Dhu, bâdâ apa rè, kana'? Mè' ta' nyaman pèkkèran. Oh iyâ. Pamilihan molaè kol bârâmpa? Dhâggi' kol 10, Abun. Oh, iyâ, kol 10. Bilâ. Engko' kèng mènta tolong dhâggi' dâ' remma sakèrana pemilihan berjalan dengan aman dan damai, yâ. Iyâ. È dissa' sapa sè ngèndel? Bâdâ dissa' tang partner, Bun. Sapa? Bung Mukhlis. Oh, oke lah, siap. Oh iyâ, yâ, anu, aku bâli ka Apa, Bun? Enjâ', Bun. Ko' bânnè panitia sè endâ' èsogo' 50.000, Bun? Lah, arè bânnè 50.000 èssèna rèya. Bârâmpa, Bun? Arè 3 juta èssèna. 3 juta. Emma', Bun. Endâ'. Iyâ, endâ'. Oh, iyâ, iyâ, mon endâ'. Dhu, kèng bhâghus ongghu orèng rè, kana'. Èberri'na pèssè pas ta' endâ' mon 50, pas usaha 3 juta. Astagfirullahaladzim. Mayu kopin ghâllu. Iyâ, Bun. Yâ wis ghâllu yâ, Mabun. Ko' entar ka TKP. Oh, iyâ la. Yâ, dâna' ghâllu. Kèdingngaghi, neng pilkades kali ini engko' kodhu mennang. Mon sampè' engko' ta' mennang, kakè bi' engko' sè pilkada. Ngèdhing? Iyâ, Bun, iyâ, Bun. Iyâ la, dhuli pola dessa. Iyâ, Bun. Iyâ, Bun. Abâ jhâlân rè rajâ, Ji. Pas ngadhibi'na kakè mon kaadâ', kaadâ' mayu. Dhu, ma' kowat ghâllu Ji Salèman rè. Jhâ' bhâdhânna nè'-kènè' ta' la-ngalaè cabbhi lètè'. Arèya mon karo èberri' rèng ka ghunong tello kalè macem ta' kèra olèng rèya. Oh, mayu, Bun. Oh, iyâ mayu. Wa' calonna dâteng, ro. Calonna dâteng, la mara dâteng kabbhi. Marè. Ta' dâteng sè ngarè kabbhi. Iyâ, siap. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kedua calon ampon duduk di tempat masing-masing. Sè nomer sèttong, Ken Madkur. Sè nomer duwâ', Haji Sulaiman. Sè nomer sèttong, Ken Madkur, bâdâ è lambang jeruk. Sè nomer duwâ', Haji Sulaiman, bâdâ è lambang apel. Saka'dinto pangator, akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sènga' anu pagenna', anu pagenna'. Cong. Sènga' anu pagenna'. La kakè molè bhâi ka tang roma, tako' bu-ebuna bâdâ ngèco'. Dhâggi' mon bâdâ pa-apaan bi' engko' la èkabhârnga, ngèdhing. Siap. Bâh, ngèrèng torè. Oke. Ampon, ngèrèng pasèra sè nyoblos adâ'. Sè nomer duwâ' ngèrèng. Sè nomer tello'. Sè nomer empa' ngèrèng, Pak. Nice. Terakhir, nomer 1077, ngèrèng. Duh, kalaonan, Lè', makè nyoblos sè padâ la dâ' iyâ, Lè'. Apel. Jeruk. Jeruk. Apel. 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 Ta' bisa. Apa ngapel malolo? Apel. Ta' bisa. Pèlèyanna, bânnè ta' parcajâ ka Tuan. Kèng pèlèyanna, lu mèkkèr ghâllu, mèkkèr ghâllu, mèkkèr ghâllu. Pèlèyanna apa bhender, yâ? Halo. Rip, dhuli konèng ko', Rip. Yâ, pok-pak, Rip. Ko' tako' èpatè'è orèng dinna', Rip. Bilâ dhuli konèng ko' tako'. Dhuli kècèngè. Nèng lanjut, Rip, apa èlèyan, Rip? Apa? Ta' bisa. Lanjut. Ta' penting, Pak. Panitia, Pak. Ta' parcajâ ka Tuan. Ko' molèya, ko' molèya. Lanjut. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut, lanjut. Apel. Apel. Jeruk. Tarif. Iyâ, Bun. Tang sowara jâgâ'aghi lao', yâ. Siap, Bun. Soalla makè dâ' remma pagghun èbitong makè tadâ' engko' rowa. Oke. Dhâggi' bâdâ papan bâr-kabâr, Kang. Ngèdhing. Iyâ, Bun. Iyâ. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian pilkades hari ini, kami sebagai panitia akan membacakan perolehan suara sebagai berikut. Nomor urut 1, 105 suara. Nomor urut 2, 55 suara. Suara yang tidak sah, 5.900 suara. Berdasarkan hasil perhitungan, maka calon nomor urut 1 dinyatakan menang. Nah, ma' bisa menang nomor 1, ha? Bun. Ma' bisa menang, ha? Ma' bisa menang nomor 1. Sapa kennapa malolo? Ha? Saya ucapkan selamat kepada kemenangan Kalèbun Morlèkè untuk yang kedua kalinya. È dâlem video panèka, abdhina aniyat kaangghuy menggambarkan, tidak untuk mendiskreditkan, apalagi menyinggung perasaan. Torè pèkkèr, apa ghunana dhâddhi kalèbun, dâlâ èkatokar satarètanan, seolah abâ' lebbi mementingkan jabatan daripada persaudaraan? Apa polana dana desa? Astaghfirullahaladzim. Dana desa panèka kaangghuy masarakat, Ma' Bun. Bânnè kaangghuy memperkaya diri dengan merekayasa anggaran, tapè nyatana program ta' direalisasikan. Atau terro dhâddhiyâ seppo? Mon karo dhâddhiyâ seppo è dhisa, tadâ' pancalonanna. Pala abâ' sèpa', salpa' bân teppa', pola maghi ta' dhâddhi kalèbun, pagghun andi' kapajuwân.